لم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله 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 لا gali keyakinan kita, mudah-mudahan insya Allah almarhum abang kita itu adalah penghuni surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Beliau ini alhamdulillah dimakamkan di
Taman Makam Pahlawan. Itu pengakuan seluruh masyarakat Jambi. Pahlawan itu kalau bahasa kita ya pahala, orang yang banyak pahala, maka disebut pahlawan. Kerjanya di dunia itu pahala. Selama ini kita identik pahala itu, orang pahlawan itu kalau perang. Padahal mendapatkan pahala itu ada jihad, ada ijtihad, ada mujahadah. Jihad itu perjuangan fisik, ijtihad perjuangan pemikiran. Ilmuwan, para akademisi itu sebenarnya masuk di golongan ijtihad. Dan yang ketiga mujahadah, yang berjuang dengan hati, zikir gitu. Saya berkeyakinan beliau ini masuk ketiga-tiga golongannya. Jihad, Masya Allah, saya saja jujur nggak sanggup mengikuti langkah beliau yang berangkat pagi pulang malam hanya untuk menyenangkan satu persatu orang yang mengundangnya. Tak peduli itu pejabat, bahkan mahasiswa aja mengundang, konon katanya beliau datang. Saya jujur, saya termasuk yang mungkin tidak sanggup mengikuti. Ya, ijtihad luar biasa. Kita memahami bagaimana perjuangan dan pemikiran beliau. Mujahadah, beliau ini punya majelis zikir, majelis sholawat yang paling singkat, seminggu sekali tuh zikir bersama-sama. Insya Allah ini juga merupakan penguat keyakinan kita beliau memang husnul khotimah. Amin, amin, amin. Kita boleh iri dalam hal ini. Kita mungkin tidak akan bisa mendapatkan makom meninggal seperti yang terjadi pada beliau ini. Yang kedua, saya ingin sampaikan juga bahwa hadis Rasulullah, apabila seorang meninggal, putus semua amalnya. Ini tidak perlu dibacakan hadis karena ini orang UIN, YIN semua, mohon maaf. Oh, udah tahu ya? Lebih ya? Kalau DPR itu lebih lagi, lebih pandai lagi dari kita. Pertama, sedekah jariyah. Saya kira juga ini tidak kita ragukan lagi dari beliau. Yang kedua, ilmun yantafa'u bihi. Ini juga rasanya sudah kena ke beliau. Yang ketiga, waladun soleh yada'ulah. Anak soleh yang senantiasa mendoakannya. Waladun soleh itu kata orang pesantren itu adalah isim nakiro, bukan isim ma'rifat. Apa artinya? Berlaku umum. Ya anak kandung, ya anak angkat, ya anak murid, ya anak mahasiswa, ya anak muda, ya anak kampung, ya anak bimbingan. Selama semuanya mendoakan, insya Allah doanya itu tersampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin. Malam hari ini ini ngumpul semua anak-anak soleh. Kita diundang oleh anaknya ya, untuk juga berdoa bersama-sama. Maka insya Allah doa kita ini diijabah oleh Allah Subhanahu. Amin. Bagaimana kita mengingat kebaikannya? Tentu yang pertama, tidak hanya lisan, bercerita tentang kebaikan itu. Yang kedua, kita wujudkan impiannya. Alhamdulillah, saya walaupun agak di luar dari UIN gitu, tapi saya bangga. UIN juga sudah membuka kedokteran dan banyak capaian-capaian yang menurut saya ini adalah cita-cita besar beliau. Kewajiban kita semua untuk meneruskan, melanjutkan. Kalau ini terus lebih baik, ya kemajuan ini akan terus ada di UIN. Saya meyakini beliau di alam sana akan juga turut berbangga dan berbahagia dengan keberhasilan itu. Amin, yang ketiga, amin ya Allah. Sebenarnya amin. juga saya mohon maaf, tetapi saya harus juga menyampaikan ini untuk kemaslahatan kebahagiaan beliau di alam sana. Kewajiban kita untuk tidak hanya meneruskan cita-cita dan perjuangan beliau ini,
tetapi anak-anaknya, keluarganya, kita semua berkewajiban juga untuk meneruskan silaturahim beliau ke siapapun yang, apalagi kalau sempat silaturahim itu agak terputus. Ini menurut saya penting. Biasa saja dalam dinamika kehidupan, semua orang pasti bermacam-macam yang dihadapi. Tidak akan semua orang itu senang kepada kita, siapapun itu, terbaik apapun. Toh malaikat saja iblis nggak senang gitu ya. Pokoknya tidak ada yang kita itu sempurna senang. Walaupun kita berupaya menyenangkan hati semua orang, ada saja yang mungkin tidak senang. Nah ini supaya kemaslahatan dan kesempurnaan beliau sebagai ahlul jannah itu betul-betul nanti kita doakan. Maka kewajiban kita bersama untuk melihat, meneruskan, menghubungkan silaturahim beliau yang mungkin ada yang kurang bagus ke tetangga, ke keluarga, ke masyarakat, apalagi ke kalangan seprofesi dan lain-lain. Dan kita berkewajiban, wajib hukum kita yang hidup ini memaafkan kalau seandainya ada kekeliruan dalam tindak tanduk, tingkah laku, atau ucapan, perbuatan. Karena manusia itu pasti ada juga kekurangannya. Maka sempurnakan surga beliau dengan menghubungkan silaturahim. Kewajiban kita juga, mohon izin dan mohon maaf saya sampaikan bahwa kita terus harusnya menghubungkan dan memberi semangat kebaikan ini kepada keluarganya. Biasa umumnya, jangankan orang meninggal, orang turun jabatan saja sehari dua hari udah mulai orang lari. Yang ini udah hilang, ini udah hilang. Lama-lama tinggal sepi saja lagi keluarganya yang ditinggalkan. Saya sangat berharap itu tidak terjadi kepada keluarga abang saya, abang kita Isma, terutama anaknya, istrinya, dan anak keluarganya yang lain. Hubungkan terus silaturahim, teruslah berikan semangat. Anggaplah beliau itu masih hidup, beliau itu masih bersama-sama kita. Begitulah kita bersikap kepada anak, istri, keluarga, dan masyarakat di sekitarnya. Terakhir, bagi kita yang hidup, Allah berfirman, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah jadikan kehidupan dan kematian itu sesungguhnya sebuah misteri. Kita tidak tahu kapan-kapan kita, jangan-jangan kita juga sebentar lagi. Bisa jadi saat ini duduk bersama kita, bisa jadi besok jangan-jangan dia sudah dipanggil oleh Allah. Karena kematian itu tidak ada syarat harus sakit. Orang sehat tiba-tiba banyak meninggal. Kematian itu tidak ada syaratnya harus orang tua berumur. Kadang juga anak muda, bahkan anak yang baru lahir pun bisa meninggal. Maka apa tujuannya? Allah menyebutkan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji di antara kita siapa di antara kita yang paling baik amalnya. Maka kita bersiap bekal, kita pun bersiap diri. Mudah-mudahan insya Allah pada saat nanti Allah menghampiri janji kita itu, kita pun siap dalam keadaan kebaikan yang sempurna, husnul khotimah, sebagaimana abang kita almarhum As'ad Ismail. Lebih kurang mohon maaf, terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.